Hello, family members khan. Apni khan bi kineka ase? Bhale ase la? Moi aji toh ekta video enika nisna loi kena ahi ase. Moi jua bar ekta video banaise. Bana toh moi ene delete kuribo ni koina ene delete kuri dise. Hoile bi kunba para phone kuri na etu ekbar kineka ase koi kena huda hudi kuri thaka para. Aro ene ekbar banaisa. Etu mane PM Vishwakarma koina ajikali bishi etu ami khan jaga te etu kiba kuri ase. Dusra jaga te toh poila para bi ase hola, hoile bi ami khan phale Nagaland aro specially Mon te toh etu bar, etu sal te enika nisna aha para etu kineka apply kurise koi thaka para etu moi enika apply kurise koi kena sob jun para apply kuri na ase. Etu para moi delete kuri dia. Hoile bi etia notun khan kunba bosti para phone kuri thaka para kineka nisna apply kurise koa para. Moi apply kura toh Aadhaar card aro bank passbook etu loi kena CSC center te jaise, jai kena form fill up kurise. Enika kuri kena etu form te chairman, nija village council chairman laga signature toh lobo. Aro town te thaka khan hoise koile toh EAC aro ward chairman etu khan laga signature toh lobo. Etu khan loi kena toh industry office te submit kurise. Industry office te submit kura piche te tai khan aro PM Vishwakarma etu khan para ami khan ke ekta certificate etu nishina ahi jai. Etu certificate toh mane tai khan registration hoise, registered hoise. Apuni toh PM Vishwakarma te registered hoise de koi kena ekta certificate toh ahe. Etu certificate toh sob ke ahi kena ase etia. Aro napongja khan bi bishi ase, naha khan bi. Etu kunba toh aro etu kile aha nai na, enika nishina bi phone kurise. Kunuba ke ahai, kunuba ke nahai, ki hisab enika nishina phone kuri thakise. Hoile bi etia naha khan bi mon dukh nokuribi, ahi jabo. Sob ke ahibo etu certificate aro ID card enika nishina ekta ahibo. Etu khan aha piche te training toh lobo, etu certificate loa piche te, certificate pongcha piche te post te ahibo de certificate toh. Etu certificate aro ID card ekta enika nishina registered hoise de koa laga naam te etu pongchibo, etu pongcha piche te aro bi tai khan para phone ahibo training nimite toh. Etia ami khan Mon te first batch toh poila para bi khotom hoise. Etia second batch khan aro jabole ase. Etu nimite certificate khan, ID card khan naha khan bi mon dukh nokuribi, ahi jabo. Etu sob jun ke ahi jabole laga ase. Etu piche te training ke matibo. Etu certificate toh enika nishina ahise. Moi laga bi ekbar dikhai dibo. Certificate toh enika nishina ahe de. Etu bhitor te enika ekta certificate pai jabo. Etu piche te ID card enika nishina ID card pai. Etu duita registered hoise de koina enika nishina ahibo. Certificate aha piche te olop din piche te training matibo. Training toh eni 5-6 days nimite matibo. Training time te aro ami khan ke ek din hajira toh 500 enika nishina banabo. 500 bana toh nija laga account te ahibo training khotom hoa piche te. Etu sob eke logote enika nishina training khotom hoa piche te toh ahi jabo. Etu piche te aro bi tool kits karne ki ki ami khan apuni ki laga kam nimite apply kurina ase, ki nimite apuni etu ki kam nimite ase, etu khan laga saman hatia khan kinibole 15,000 enika nishina aro pabo. Etu 15,000 para toh ami khan saman toh kinibo lage. Etu toh free ase. Free means etu tool kits khan kinibole nimite pa laga 15,000 pabo. Etu piche te aro bi ami khan loan karne apply kuribo pare. Loan toh first 1 lakhs enika nishina pabo. Etu 1 lakhs toh ami khan 5% 18 months bhitor te terabo lage. Enika terai dise koile toh aro bi, aro next te 2 lakhs, 2 lakhs pabo, etu bi 5% ke, ami khan ke 5% ke pabo. Etu 30 months, 30 months karne, 30 months bhitor te ami khan terabo lage. Enika nishina laga scheme ekta bhal ase. Eku nokora hajira wala khan nimite ami khan nishina khan ke toh bishi bhal ekta nija thik thak kurishe, loan loi na nija thik thak terai dishe koile toh enika nishina bhal ekta ase de etu koi kena bishi jun para enika bosti para phone kuri thaka para bana lagai ase. Nohoile bishi jun training bi khotom hoina ase, aru bi second batch khan aru bi training lobole ase. Etu khan ase. Etu karne training laga ki ki toh aru next day enika enika nishina training kuri de koina bi koi dibo. Apni khan etu laga update pai thakibole nimite toh moi la channel ke bi subscribe kuri dibi, like kuri dibi, hodai ahibole, ahi thakibole nimite bell icon dabai na rakhi dibi. Ena ahise koile toh training te bi enika nishina aru loan bi enika nishina de koi kena moi next update te ani dibo. Thank you. Bye bye.